Wel, mae dosbarthiadau'r Biff Masnachol yn o fewn rif y gwlith y bore yma ynghylch y gwartheg. A Dai Thomas, fel gwelwch chi'n neud i waith cartre fan hyn nawr yn pwyso a mesur. Ie, rhywbeth go diddorol ar y papur na nawr, Dai. Wel, pwysau bod 300 hanner i 420. Mae'r pwysau'n cynyddu ar eidonau sydd dyn ni nawr neu'r bustich. Ie. Ynddo fe, rhai gwryw sydd mewn nawr. Ie, wedwn i ni. Ac yr heffrod wedi cael ei cyfle a dosbarth cyntaf felly i'r bustich yr eidonau. Ac o'ch chi'n sôn am y pwysau. Pwy fath o bwysau sydd da ni nawr te? Wel, mae'n oed 300 hanner i 420. So, dyw e ddim yn ffôl, ynddo fe? Ac y beirniad, y Declan McKenna, ni'n gweld efna ni het wellt, sydd wedi bod wrthi wrth gwrs yn beirniadu. Mae'n dod ogledd Iwerddon, rhag ofn mae nawr bod chi'n ymuno. Ac yn perchen rhyw 100 o wartheg Masnachol yn croesi gyda Teirw Limousin a Charlie ac yn ŵr hynod o brofiadol. A wedi'n gwneud gwaith da bore yma yn barod, Dai? Odi, mae wedi gwneud waith yn dda iawn. Achos mae'n waith caled, dim ond un person. Mae'n gallu'r... Hwna, mae pob un yn meddwl bod nhw'n mynd i ennill. A mae yna eidon nes iawn dygu o'i flaen ar hyn o bryd. Super Ted yw enw hwn. Mae hwn yn glamp o eidon. Yr un trwma. Yr un trwma yn y clas yma. Mae hyd dal. Oes, mae hyd dal. Cario ei bwysyn dda. Dyw'r beirniad, dwi ddim wedi mynd am y rhai trwma o'r tro yn y dosbarthiadau yma hyd yn hyn yna. Da, mae wedi mynd am rhywbeth sweet iawn. A mae wedi dilyn i batrwm. Yndi, a mae wedi stico at i batrwm yn dod. A wedyn 3-3-6-2 ni'n gweld yr un mwy golau yn y canol fyna nawr. Aled Roberts yn illodd yr eidon A yn Beef Expo dan yn Darlington, os wedi gweith wrthos nhw. Eidon pert. Oedden ni, mae'n eidon. Dyn ni'n llygad. Aled wrth gwrs yn grwt profiadol iawn pan mae'n dod i ddangos a Sioe yn dweud efo'r gwartheg Masnachol. Sy'n gweith i gael Aled yn gwrdd nes o'n adw. Ac Aled yn ei gwaith da yn ei arwen yn trael dal sylw'r beirniad. Pyrr ffordd, dwi'n chyn, ddim tynnu lyged oddi ar y beirniad yma nag yw. Ni ddangos yn arbennig o dda ar y teg. A mae hwnna'n gamp yn ei hunan yn dweud, gamp o arwen ac o ddangos y gwartheg. Mae rai dangos nhw. Dwi'n gweld Ella sydd â ni fyna yn dyfyn. Yn arwen yr eidon mwyaf, Super Ted. Ond pwy mae yn mynd i dynnu fewn i'r safle cyntaf? Mae e wedi tynnu eidon Ella fewn i'r safle cyntaf. Yr un trwma yn y dosbarth. Super Ted i'r safle cyntaf felly ar hyn o bryd. Aled yn ail. A mae'n anodd angytuno hefyd, a gweud y gwir. Odi. Mae'r eidon coch na ni'n special, mae'n rhaid gweud. Odi, mae hyd da, top da. Felly wrth i'r lleill gymryd i llefydd. Y beirniad yn rhoi nhw'n ei trefn. Unwaith mae'n gwneud i feddwl Andrew, mae'n hir yn rhoi nhw fewn o'r trefn wedyn, mae'n gwybod yn iawn pwy sy'n mynd i ba safle, what a teg. Ond, pwy sydd ar y brig wrth gwrs, sy'n fwyaf pwysig. Elan Cabach o drafferth yna'n tawelu'r eidon. Ond fe ddaw nawr, fe ddaw. I know the feeling. Sy'n byd gwaith os e. Pa maen nhw'n dechrau. Wedi tynnu mewn yn gyntaf gwbl. Yn union. Ond dwi'n mynd gweld rhyw newid yn digwydd nawr. Fel hyn fydd i, dwi'n siŵr. Ie, wedyn ni, mae'n sefyll mas yn bach yn y dosbarth na. Mae'n ôl gyda eidon Aled. Ac yn mynd ôl at Super Ted. Yn edrych i weld le mae'r cig. Ac yn aros nawr i gael y nod mae'r beirniad, mae'r stiwardiad mae'n ddrwg gen i. Mae'n pendrymu bach. Ydy, mae yn dwi.
A hwn yn colli, dwi ddim yn dangos i na. Dwi'n yn sefyll yn llonydd, thank you. Sy'n drenu a gweud y gwir, mae Elan cael gwaith ag mae mor brofiadol, mae Elan gwybod yn iawn beth i wneud, ond pan maen nhw'n dechrau chwarae lan, mae yn job. A mae'r gwres ddim yn helpu'r. Dyn ni, mae wedi cael ein sefyll yn dda fyna nawr. Mae wedi setlo i weld. Nag yw, mae'n symud to. Aled yn trial i orau nawr. Ydw e, Aled yn trial, dwi e. A wedi benni. O na, wedi neud i benderfyniad. Mae'n anodd gwybod mewn sefyllfa fel yna, dwi'n da oes y newid yn mynd i fod, ond na, y garden goch yn mynd i Ella Roberts. Llong yn chedyn mawr iddi. Ar eidon Super Ted. Diolch dau. Second horse, we have Owen Brothers. Wel, Elan, gyntaf, llongfarchiadau mowr iawn i ti. Diolch. Ges ti hwsad fyna? O'n i'n cadw ar yn tos, dwi. Ond ddim yn setlo o gwbl, nag oedd? Na, ond mae di wneud y job. Ac wyt ti wedi gwneud job dda arbennig iawn. Pob lwc i ti nes mlaen. Aled, o ti'n ail agos iawn. Agos iawn. Oedd hi'n tîm bihafio lot gwella i'n Aled, yn ein Elan, doedd? Oed, na, mae wedi cael practis ys pan oedd ddim o beth. Bustach di fagu adra, so... A wedi cael haf llwyddiannus yn barod, dwi'n clywed? Do, nath ennill i ddosbath yn Biff Expo yn Darlington diwedd mis Mai, wedyn. Na, mae'n dod i flaen, y dda iawn. Llongfarchiadau mowr iawn i ti, Aled. Da iawn wir. Reit, Elan, na i adael ti fynd nawr, war y teg. Ti wedi cael hwsad fyna. Pob hwyl ti nes mlaen. Thank you.